Kuraklık yıllar getirer ona, ani agrariyalar düşünerlär geçmää eni tehnologiyalara, nicä beslemäk tarafından, ölä dä eni çeşitlerin ekmesindä. O kadar ki petrol malların paalanması getirdi ona, ani bu yıl o tehnologiyaları da, angıları var, kullanmadılar, zerä pek paalı çıkêr sulama. Bir gektara var su, ama onu çekmää kırat kurtarmêêr finans tarafından, söledi kurumun başı Grigoriy Sabiya. Klimatın diişilmesi, o islää, ama biz lääzım ilk koyalım taa islää sortlar, porodalar, ani востребован dünnedä, mirdä, onnarı taa ilin kullanmaa. Nu, конечно, koyması çok para alêr, koyması, no sora o verer gelirleri, ne naşı lääzım. Поэтому ileri dooru ki istärsek ki işlemää многолетниклерин, только посадка суперинтенсивных или интенсивных садов, где уже, соответственно, экономика. Agrar sektorunda uzmannar nışannêêrlar, ani petrol malların paalanması getirer ona, ani var kınız su sulama deyni, onun çekmesi getirer ona, ani şeftalilerin paası zeedelener bir-iki kat. Erlim sulamadıynan 1 kilo tutêr 3,5 ley, suladıynan sa 10 ley çıkêr. Agrar bakannıın başı Andrey Dimitroglo nışannadı, ani bakmadan kuraklık yıla, şeftali bereketi bu yıl ii, bakmadan, ani kullanmadılar su damnamak sistemasını da. Biz göreriz bu gözäl meyva başçasını. Burada var капельное орошение, ama onu bu yıl koymadılar işä, zerä pek büük kalktı payı горючеyin, dizelnıy toplivonun. Deyni harcamaa dizelnıy toplivo, kaçat etmää suyu da ıslamaa bu başçayı, lääzım 10 bin ley ektara. Burada var 28 ektar. Ölä düşündülär, ani bu payı, ne harcayaceklar o dizelä, suyu kaçat etmää, onu harcayaceklar deyni hepsi polyaları продисковать etmää после уборки урожая. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah konuştu çorbacılıın başınnan da üürendi, ne problemalarlan büün karşı gelerlär agrariyalar. Büünkü günä meyva başçasında ilk bereketi sattılar erli panera. Şindi vererlär Moldovanın meyva suyu yapan kurumnarına 3,5 leyä. Lääzım düşünmää, ne programaları yapmaa devlet tarafından, ani herbir 3 yıl geçirmää bu засухи tayin. Bakacez, bizdä çok предложение var bizim tarafından, ama bakacez, правительство işitecek bizi, bakacez. Meyvaların toplamasında çalışêr 60 insan, angıları buluştular regionun başınnan. Onnar açıkladılar problemaları, angılarınnan büün karşı gelerlär. Urgulayıp, ani pensiya hem kazanç parası etişmeer en lääzımnı işlerä. Etmeer, ne pensiya eter, ne zarplata eter. Yok nicä yaşamaa. Yok nicä yaşamaa bu zarplataylan. Sän naşey gaz, ya bak ne kadar para. A zarplata bizdä ne kadar? Pek, pek az. Onuştan da молодёжь gelmeer, gider o yana. Ne etmää? Etmeer. Etmeer ki bän gaz şal, naşey orada позволить edärsin bir balık almaa ili bir копчёнка. Даже büün bän naşey sumkama koydum, bän onu ödämeerim. Ödämeerim. Regionun başı urguladı, ani devlet kuvetleri lääzım işitsinnär insannarı hem esaba alsınnar en önemli problemaları, bu gaz paalar, imäk mallarına hem şafk, çünkü bu kış herbir ayleyä olacek zor. Bu yıl засуха, hem yok yardım devlettän. Şindi lääzım devlet pek islää düşünsün, ne yapmaa, ne programaları kurmaa, ne destek vermää bizim iş adamnara hem dä insannara. Şindi lääzım düşünmää, ne yapmaa ölä, ani цена на газ olsun başka, taa az olsun, lääzım düşünmää, ne konuşmaa bizim partnörlarlan, kim var nicä bizä yardım etsin, da yapmaa o işi, ne lääzım yapmaa. Hep ölä Gagauziyanın başkanı tanıştı büümnerin ikinci grupasının durumunnan. Urgulayacez, ani maasuz bu kurumda papşoy hem semiçka taa ii, ne kadar başka kurumnarda. Nicä söledi Grigoriy Sabiya, erlim vakıdında ekärsän hem yaparsın hepsi tehnologiyaları dooru, ozaman kabledecän ii bereket. Baalar şindiki vakıt gösterer kaavi bereketi, ama olmarsa yaamur, ozaman üzüm kaliteyä görä olacek diil ii. Ama şindi agrariyalar bekleerlär yaamurları, angıları var nicä biraz düzeltsinnär durumu çiftçilik bölümündä. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.